Balacıklar'ın da şiirlerine aitler. Şimdi bekliyoruz. Acaba kim galibiyet kazanacak? Hepsi buldurdu, oynadılar, şiirlerine aitler. Şimdi oturup bekliyoruz. Nazlı Hatice İlmaz da babasının yanında oturan. Girihan da yanlarında. Bu işte kubilek konkursu. Balacıklar bakınız. İştirak ettiniz bu konkursta. Yarışta daha doğrusu. Bakın ne kadar çok balacıklar. Ana tilinde onları hepsi şiir aittiler. Hepsi dülbir balacıklar, bakın hepsi milli kimlerinin, hepsi pek dülbir. Hatice Hanım da. Nazlı Hanım niye oynamaysın? Hatice hanım gözümden sen dur bir oynayasın kızım. Hatice. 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 Thank you.
Tulbir oynamış nazı. Nasılsın Sarıçık oynayı gösterelim azıcık. Öyle atla öyle kızım. Yapımız.
Балларны чагырдым, бер нечкә таны, казанга ашатып,
Соңғы тұрқы. Әл арасында. Сіз бетіні юқанда неге маңы сүртесіз? Бетіңізді сүртесіз? Юз бізді. Езге келет, бетіні сүртмеге неге сүртесіз? Юз бізді. Юз бізді. Машалық жылы юз бізді. Әл арыңызды юқсаны сізге не керек елі? Ез ламы. Әл бейіз, әл бейіз. Енді бұтыңыз юқсаны неге сүртесіз? Бейіз. Әлеріні юмаға керек, әлеріні сабынен юмаға керек. Қана, насыл сөз юбасыз, көстеріңіз? Ама әлеріні юсан, әлбезіні тапмасан, не па жақсын? Сала жақсын? Сала, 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 ойледі олыр. Аяқларды юбамыз, он бәзгечеміз, әм?
Ханага кичкене лякин пикости датлых из чихны Эльзара Кадырована Давидит Мегейстеймл Сосы слирычым Крым татар халк ерны бахышлар Келіңі соны алғышлайы Жанлысыз 18 ярышының қалибыны Гринчук Русланы Давид Эдмегей Стеймл сол сізлер үшін ташылама ойынына азырлар. Алғышлаймыз!
Çok sağ ol Ruslan Kaçman. Ruslan, bakşiş sana var. Bu sana. Biz devam etemiz ve kenede canlı sesle iştirak etken balalar bizde bugün çok. Bu sanata Emir Hadraliyevna davet etmege isteyim. Tuvak köyünden kelip maksız sizler için mında yırlacak. Aslında mında oturkanlar çöl şivesinde laf etkenler ya da noğay tamırlarının olgan insanlar var mı? Barlar, menimçe çoğusu da utanalar, oys tamırlarını aytmağal ekin, onu utanmamak kerek. Şimdi bu sanaga Emir Hadraliyev bizni çöl, Kırım'nın çöllerine alıp keter. Alkışlaymız. Şimdi sanaga jüri azalarını davet etemiz. Birinci grupa Saniye Oca Settarova. Kırım Pedagogika Mühendis Pedagogika Üniversitesi Uykin Ocası. Balaçıklar, tekrardan yol çıkma açınız. Geliniz teklif edeyim. Mına mında böyle bir jüri azalarımızda Maye Sofet. Белли Шайримас, Ибраим Чегертма, Миши Рядчимас, Эганджи Группада, Эльмаз Бакшиш, Бала Шайра, актриса Луиза Усин, Балаларнин Дайма Чалышкан, Лиля Учасанова, Миляра Оджи Сектарова, Крым Мойдиси Педагогик Университета, Уикен Оджаса, Эдия Муслимова, Арманчик Баламеч Муарира. Венера Сейдаметова, Крым Газетанын Муарир Муавина.
Балачықлар, тек қаран диққат әтмеген шымды керек, чөнке шымды біз, бізім қалиплерімізнің адларыны білечекміз. Шымды бірінде группа. Құрметлі Сәне Оджа. Сөз береміз Сәне Оджаға. Құрметлі ана бабалар, қош сефа келдіңіз. Епіңізге селамлашам. Сіздің бүгінгі іштірайгіңіз бұл ярышта, бұл бір қараманлықтыр. Чүнкі біз ең кішік балар нен чалыштық, біз айретте қалдық. Бұл біздің яш ана бабаларымызға. Не қадар олар бұле бір милет северлік нен. Оз балларына яшлықтан башлап, ана тіліне севгі ашылайлар. Әлбетте, мұнда еңілгенлер еқтір. Бүгін бұ ярышта әркез ғалип мұнда. Бұтын мұна бұ балачықлар 2,5 яштан башлап, 3 яшында, 4 яшында балар, олар әпсі ғаліплер. Чүнкі олар тұрыштылар бүгін ана тілінде шиыр айтмаға. Білесі мұ, камераны оғынде, адамларын оғынде, өппек бұйық жесүрлік керек. Оның үшін чоқтан чоқ сізге төшекүрлер. Ама ярыш олғандан соң, әлбетте біз сізлерге әбір айта жамыз ғаліплеріміздің. Кім бұрас текаран яқшы жа айтты. Әркес тұрышты айтмаға. Ама айрылған сөйлері да олды бұле. Демек, үшінші ерден башлаймыз. Үшінші еріні бізде Фахри Ярлық. Бізде Көбелек Ифаделі оқуф ярышында үшінші еріні қазанды Азизова Адиле. Келіңіз, біз оны мұнда дәвет етейік. Фахри Ярлық нен, екінші еріні қазанды бізде Сейдаметова Адиле. Қан Адилеміз? А, мұна бұл қысшығымыз, е? Адиле қызым. Адиле. Бізні бөле айретте қалдырдып бек, бөле ифаделі, нуынелі оқыған қысшығымыз. Біз оңа бірінші еріні лайық көрдік. Бұл Көбелек ифаделі оқыф ярышында бірінші еріні Кумышева Адилеге бердік. Ана Адиле. Қасын көтерелі көрдік. Сіз білесіз мұ, мен да чоқ балғарын адларында айтар едім. Чоқтан чоқ ана бабаларына сағы олыңыз айтмаға істейім. Мұна біз мұнда өзімізге қайт еттік. Абибулаева Айрие, Карачул Елмаз енді екінші ел келі. Бұлтыр дайфа қайды, бұйыл енді дау үгіреніп келген. Ама тек қаран да әрекет етеджек. Сон бізде да бар Мұсаева Адилия. Құда үзел айтажақ мен белесем елінден бе, Әбілтарова ма беле, беда чоқ-чоқ балларын қайдетмеге мүмкін. Ама бүгін әркес мұнда кім сені жаны ағыртмайып, құванып қайтмақ керексіңіз, бе чоқтан чоқ сағ олыңыз. Біз сіздені дай бекейміз. Жан үректен қошылам, бәйтмақ істейім епімізге құш сефа келдіңіз, ана бабалар, бита қар бабалар, тата қардашылар дендән. Сағ олыңыз келгеніңіз үшін бачықлар епіңізіні селамлайым. Әлбетте айтмақ істейім, бұл балаларға ана тілімізге севгі ашылағаныңыз үшін бүйіктен бүйік тешекүр білдірмек істейім. Чоқ сағ олыңыз. Чүнкі бұл кележекте, иншаллах, бұл бұзың бөнжелеріміз, бұл бұзың балачықларымыз, иншаллах, ана тіліні бүзел біліп, бұзың халқымызың
келечегі бұдыр мен иншаллах деп түшінем. Оның үшін ана тілде чоу гүзел бұл сәфер ифаделер гүзел айттылар шиерлеріні. Оларын арасында бұл екінші группада, демек 4-5 яшында балачықларын арасында үш адам сечіп айырдық. Бірінші ерден башламайын. Үшінші ерден башламайын. Бизазиев Юсуф қазақы үшінші ер. Бахли ярлы. Гаспринский қарысына бағышланған көбелек ипадели оқып ярышында. Үшінші ерді қазандыңыз. Қайырлы олсын, Юсуф Бизазиев. Қайдасын оғанчы? Селем! Кемында? Бахри ярлық бұл саңа. Сау ол, чок күзел. И жанлы о қадар юреклерімізді жіріп еттің, валы. Сау ол оған. Арды ғұр олсын. Ем ойлы де девам ет. Яқшы ма? Бек яқшы ол. Яқшы оқыдың жүйерін. Сау ол, валы. Екінші еріні қазанды Эльнара Тейфукова. Машалла, қызым, бақи ярлық бұзен кім? Бек гүзел, оқадар темелі. Мен білесіңіз мүне не айтмақ істейім. Әрбір сөзі, әрбір ешітілі гүзел айттың балам. Біз оншын юреклерімізді желп еттім. Сағыл балам. Сен де сағыл. Келеджек ел келеджесің мүй кенеде? Машалла. Ве бірінші еріні, біз әпіміз бұңар шөбеміз біле олмады, чүнке егер екінші, үшінші еріні да бөле түшініп бақтық өзарамыз, ама бірінші еріні, шөбесіз бірінші еріні, Арзы Зиендинова қазанды. Арзы бізде әнде тәжірибелі артисткамыз айтмақ керек ке. О қадар... Айтқан сөздеріні, айтқан демек шеріні, о қадар чоқ бөле мамасыны іздеді. Дұйғылармен айтты. Бұна, оның үшін шүбесіз бірінші ер арзы қазанды. Енді есе үшінші группаға кечеміз. Мен есе айтмаға есем, ана бабалар, балачықлар ерлеріңізде тұрыңыз, шүнке да сюрпризлер олачақ. Учасыз кесе. Дабыр керек езін селем лайым. Үшінші номинацияды 6-7 яшлы балалар арасында 20-ден зияде балачықлар іштірақ етті. Әлбетте, біз әркезіні диқатмен діңредік. Біздің конкурсымызда өле талаплар бар еді. Артистизм, ифаделі оқу, ифаделі оқымақ керек еділер. Үшіншісі бұл телефузлары доғыр олмақ керек. Баяғы өле давалаштық, өле нәтижелерге келдік. Үшінші еріні қазанды бұл номинат 6-7 яшлы балалар арасында Неметуллаева Арзы. Қабет етеміз. Неметуллаева Арзы. Келеджек, сене бірінші ермі қазанарсын. Қайырлайып, әне жүрсен әрсайшы. Екінші ерні ана тілінде бүл-бүлке бұлаф еткен, шахматларыны севген, күрешіні севген, де ана тіліні севген Осман Темиргазиев қазанды. Үшінші ерні, ең ифаделі, доғыру оқыған. Шылаңыз, бірінші ерні. Тап, жанландым. Мустафа Комурджи қазанды. Бар ма Мустафа Комурджи? Мұстафа Комурджи.
Чисымыпкақы смет олса кедеже көнін үшін оңа мұна бөйле бір чанта бағышлаймыз мектепке. Енді бұт өлі әзір, анда мектеп үшін чешіт мақсулатлар бар. Келіңіз депіміз деп, берәбер бізім қалімдерімізді алғышлайын. Амба, бұл балачықлар арасында да бегенген балларымыз бар еді, әр тарафлама, амба бұрынжи ерні қаныған бір адам, екінжи ерні бір адам, үшінжи ерні бір адам, төртінжи бер, бешінжи ерлер ек. Айры рәғбетлі еджі бақшышлармен бізде байрақны үксекке көтерген, өзінден бұйық байрақны кетірген Алим Қарамұрзаев. Рәғбетлі еджі бізде. Ойын, бұ ойын, дидактик ойын. Сағо, келіжет фене дейштіра. Айры қайд етмек істейміз Арзы Абдултаированың. Бар ма Арзы? Санада өле бір мерақлы ойын, көбелет. Мен бақы үшінде көбелет бер бар. Келіжет сені келіжет? Жоқ, Сағо. Вен? Сағо. Кеч еріне? Сағы. Ве Назим Эюпов. Назим Эюпов. Сен бірінші сені іштірі? Ережек сені келеджер ма? Беклейміз. Тақырмыз. Сағым. Чоқ сағылыңыз бізім үрметлі жүрі асаларымыз. Сізге де мақсыз бізім партнерларымыздан Джевалі қавесінбен мақсыз бір бақшышлар олачақ. Ені қырым қавесі сізлер үчін. Келіңіз бізім жүрі асаларымызды кейінеде алқышлайық. Олар бұйыл күйш яқтылар. Балачықлар, бұда соңы дегіл, бізде да бақшышларымыз олачақ, лекен оларыны біз бір аздан сізге бақышлайчақмыз, оның үшін кім севгерлерінден кетмесін, жүрі азаларымыз, сізде чок сағылыңыз, бұйық бір іш яқтыңыз. Алқышларымыз, айда!
Тәрбиечілері балашықлар сізге де бақшышлар, бақшышлар. Ве бізде да бір әжейіп қызшығымыз үре бұсана. Вешімді бұсанаға Алиме Османованы дәвет етмеге істейм, ешіл япырақ ерейлі. Алиме, бұйыр! Çok memnunuz siz bunda olganınızın. Elbette sizler için bu bayram alay aytayık mı yarışını teşkil ettik. Ve men hatırlamağa isteyim. Nasıl olmasa da kim galibiyet kazandı, kazanmadı. Men sizni kenede davet etem. Bir yıldan son inşallah da olet edbirler olacak. Eğer sizin balaçıklar endi mektepke barsalar, onların için de біз тедбірлер кечіреміз, оның үшін бізім анонсларға диққат айырыңыз. Не де олса, мен белесем, чоқ гүзел, мұна біз мұнда топлағанымызны, яқшы етіп бір вақытыңызмызны кечіргеніңізін, ве балачықлар бір-бірінден
танышып, ана тілімізден лаф етіп, ойнап, күліп, болдырып та әлбетте, яқшы ұйықлады евде, оле гүзел шекілде вақытыны кечірейдекілер. Оның үшін мен сізге Кенеде чөк сағ ол айтмаға істейм, ве әлбетте бізге бұ ярышқа қол тұтқан бұтын іш адамларымызға, яшларға, ожаларға мен бұйықтен бұйық тешкірлер білдербеге істейм, чүнкі мұна бұ бақшышлар әлбетте бұ адамлардан келді ве бұ балачықларыны біз қуандырмаға істедік, мен білесем бұ мақсатқа еттік. Чөк сағ олыңыз келгеніңіз үшін ве иншалла мұна бөле ярышлар девам етеджек. Бір елден соң бұ сене бекім о қадар гүзел азыр олмасалар, келеджекте мұтлап мен білесем ғалебе қазанылар, балачықлар. Чөк сағ олыңыз келгеніңіз үшін ве әлбетте келеджек ярышларға, байрамларға қош келдіңіз. Енді Нариман бе, мен айтажақ сөзлерім айтып қойды. Алла қысмет етсе, енді келеджек сене. Бүгінгі үшінші бүйі группада оқыған, іштірак алған балачықлар мектепке қатынайжақлар. Біз емінміз. Бұл балачықлар мақсус милли сыныфларға қатынайжақлар. Иншаллах. Ве келеджек сене, намында бізім күчік кәделері бар. Олар да енді іштіракшы олып келеді. Алла қысмет етсе, көрішке өзіре. Сау олыз. Сүйгімді балалар, Шымбекене мен сізге бір шырчық найтайжам. Көбелек ақында. Уча қона көбелек, қанаты бенек-бенек, егер қонса өгілге, қуанч берек өнілге. Бүгін бізге бұ қадар қуанч кетіргеніңіз үшін сақ олыңыз. Енді ісе мұнда бұтын біздің балашықларымызны дәвет етмеге істейміз. Яңе, егер сізің балаңыз ярышта іштірак етті, ләкін оның бақшышы да ең, ғалебе қазанмады мұнда чүксін, чүнкі әр бір бала үшін бүгін бақшышлар олачақ. Балашықлар, келіңіз, келіңіз мұнда, бүгін ғалебе қазанмады. Балалар, ғалеп чекмаған. Ве бақшыш алмаған балаларыны дәвет етеміз. Келіңіз балалар, тұрыңыз әбесі. Кел, сен ғалебе қазандың ма? Қанай! Бер бабана, бабана бер қайышмасын. Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мей. Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о бізім тіліміздің байлығы.